Namjok. Daman de mono pa. Tinggi mana biri ko. No, no, no. Jakomo, da·on biri ringako skienga dake. Hello, ripengrang. Angni saksa Facebook follower angko message gita sing·eta. Mosa, chona chona bi·sarang sada biri ringna a·bachengjokko. Maikai, mai dake a·bachenggen? Iako on·tisa video ka·e mesoketboda, chingaba nie ra·rikna. Ka·sapae mesoketboda, nimina angna message on·eta. Inani angba reply ka·enjok, amam niming. Hai, dakode anga na·songna da·o mesoketgenok. Biri ringna ong·ode, biri sada ringna skang, skanggipa mai dakna nanggen? Biri brena nanggen. Biri breni ong·ode nama. Ini ja·mano mai dakgen? Nang·ni bilsi 10 ong·e dongode, jakra jakasi, mikkang ki·sang, midike nibo, dal·a me·aparang dongama dongja? Dongja ong·ode, unode mai dakbo? Dakimna biriko. Meses, ini ja·mano mesesko. Nike chichi ra·chengko. Mainoba attitude, feelings-rang donga bango. Ini ja·mano. Nike chichi bonani ja·mano de. Biri sadako. Tu aribo. Ja·mano name kamama kamjok ponibo. Name kamjok. Ja·man de mono pa. Tinggi mana biriko. No, no, no. Jakomo, da·on biri ringako skienga dake. Ijaba, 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 achon. Achon, achon, sala. Ha? Ha? Daru ringkuno na? Behaya sudah na. Te sala. Nang·na mesokna re·ange re·ange mina dike lokasana. Te. Dike manan. Bilsi 10-ni jerang dike sada biri ringna a·bachenga, ia a·bachengako joton ka·anga, ranta ka·anga. Dike amarang babarang nikdikjokode, ang dike doka cha·na nangaigen. Dal·a me·aparangba amarangba na·songko dike nikjokode, isongba nang·ko dokaigen. Choraigen. Mo, bilsi 10 ong·ode, iarangkode da jakkalabo sada birikode. Bilsi dal·ani ja·manoha jakkalbo. Unode dal·a me·aparangni mikkangoba na·a ringna man·gen. 10 bilsionide da ringna a·bachengabo, dikide. Angko bati doka nikjokkonba.